Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Ichi ndi chithunzi cha atsikana awiri amene matupi awo anapezeka ataomberedwa ndithu 3 bullets each ku South Africa kumeneko. And atsikanawa ndi ma cousins ndithu, wina wa zaka 22, wina wa zaka 21. Kani yachitika ku Mamelodi East Community in Chiswani, and atsikanawa ndithu anakulira limodzi monga ndanenera mujani ma cousins. Anapita ku creche imodzi, primary imodzi, high school imodzi. Anali ngati ma best friends kwina kulikosi amenda limodzi, ona valaza matching. Chinzawo chake ndithu chinali cha chobepelera. Atsikanawa makamaka Tishamo anali zaka 22 pamene Barisange anali ndi zaka 21. Tishamo amapanga za beauty therapy and winayo amaphunzira ndithu maphunziro ake za education kuti azakhale mphunzitsi, ambanga degree ya education nditero. Basi atsikanawa pa kucha kwa pa 26 October 2025 zinapezeka kuti anthu ndithu munsewu anaona ndithu matupi atsikanawa. Anthu ataona anaona kuti ndithu anthu ndi mabala osonyeza kuti achita kuomberedwa ndithu mmutu. Osati kuomberedwa kwake mapazi kapena paliponse mmutu, meaning to say kuti munthu ndithu anali ndi intention yonena kuti basi atsikanawa inali mission kuti atumidwe kuti atsikanawa aphedwe, olo anali ndi plan yonena kuti basi angofuna aphe atsikanawa. Mano chenicheni chomwe chinachitika sizidziwika kuti njani. Mazinebazi amene atsikana pomwe aferapo panali manyumba ena anangomva anthu akukuwa kukangana atsikana akupempha kuti chonde tisiyeni, ndi pamene mazinebazi amatani amamva mifuti ikulira. Komano the word on the street is kunena kuti atsikanawa allegedly akuti ana atsikana okonda zinjoyi ndiyeno anapita kuti anagwirizana ndi munthu ndithu kupita ku out ndi munthu apita ku groove. Zapezeka zoti munthu uja anagulira mowa ndi kuwapasa ndalama. Zikumveka kunena kuti munthuyo anaononga about 10,000 rands. It's alleged. To me it doesn't make sense. Abale mowa 10,000 anyway, but zikumveka kunena kuti anagulira mowa ndithu anaononga ndalama zake munthuyo kumuzibamboyo zokwana 10,000 rands. Yakwanano nthawi yonena kuti basi atsikanawa akachoka kumowako kuti anyamuke ndi nyamatayo oninzi bamboyo. Zinapeza zoti atsikanawa anazemba ndikunyamuka ndikumayenda ndikumapita kuti kwawo. Ali munjira mopita kwawo ndi pameneno amakumana ndi munthu amene waombera. So mmodzi mwa atsikanayo foni yake yabedwa ndi winayo foni yake inali pompo. Komano zikumveka kunena kuti ndithu ndi munthu amene anali bayala sanakondwe nawo ndamene akuti wapanga chiwembu allegedly. Komano za officials nizeni apolisi padakali panopa sanamange munthu winali yese and akupanga be investigate zinthu sinanga zangochitika pompano. So yeah, that's what's trending at the moment. Ngati ndalama zachepera kuti pasiti ngathe tokuzigulira mowa tiyeni tigone up until tizapeze ndalama gona ni unyumba muno bwino. Ndalama zikapezeka tiyeni tividete karani tikamwe mowa. Life moves on and it's just simple because ukapita kumowa kuja uzigulira weka, no strings attached. Ukafuna upita unyumba weka buno bwino. So this weekend 2 cousins have been unalived at 4 a.m. at Mamelodi Extension 4. It is said that these 2 ladies were out and about having fun, and this guy that unalived them was a bouncer. Kutiwa Ogai paid for their drinks, which amounted up to 10,000 rand. And when Ogai tried to take Ogel back with him home, Ogel refused, saying Gutibona they want to go back to their house, not go with Ogai. Ogai then got angry and he bababad them. Right? He shot them. Unfortunately, they both lost their lives, and the community was very, very angry the following day
they went on to hunt this guy because bayamazi ukuthi ubani. And when they got to his house, they did not find him there. So then they took a decision as the community to burn down his house. As it sits right now, we do not know where this guy has fled to, but we do hope that we find him so that these two cousins can get their justice. Also, this is a warning, ladies. Yes, kumnandi uphuza ama-ice tropez, ama-Verve, ama-Maway, ama-Toots or whatever, but niyabona ukuthi South Africa kwenzakalani. Every day we have to report about missing girls who went to the club. Cela nizinakekele, if unganayo imali yokuzikhipha, rather uhlala ekhaya, so that you can save abazali benu all these tears and all this trouble. We are sending our condolences to the family of the twins, and we hope that Ugai is found and that he gets to serve his time. Tikuyamikeni kumanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera kumanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati mulalendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment, komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.